Myen mungdan daru magam ahkang aya hpe hpyen dap hku nna, zing madu la kau ai ana tat kau na hte mazut re rip ai lam ni n galaw na matu, Myen mungdan de seng ai American dakasa salang Thomas Victor gaw February 6 ya shani Myen mung de seng ai American dakasa rung kawn shapraw ai ndau laika hta ya na zawn tsun shadut da ai re. Myen hpyen dap kaw nna ana tat kau na lam, democracy lam matsan hte hkrak ra lata ai asuya hpe bai hkrang shapraw ya na lam, rimzing tawn da ai ni yawng hpe bai dat ya na lam, tuk hkai lam, hkang zing dawm kau ai lam hpe bai hpaw ya na matu, mazut re rip ai lam n galaw na lam ni hpe kahtap hpyi shawn ai nga nna, dakasa salang wa ndau laika hta tsun da ai re. Myen mungdan daru magam ahkang aya hpe hpyen dap hku nna, zing madu la kau ai ana tat kau na hte mazut re rip ai lam ni ya aten Myen mungdan ting Myen hpyen dap hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, asuya magam dap shagu na magam gun ni, bungli masha ni, mung shawa ni yawng shang lawm nna, mare kaba shagu ngu na n-gun madun n ra sharawng ai lam ni galaw nga ai re hte, si magam gun ni kaw nna mung, Myen hpyen dap kawn ana zing madu ai lam hpe n hkap la n ra sharawng ai lam, Civil Disobedience Movement, CDM, shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai hpe mung chye lu ai.